Ажьырныҳәа 19 рзы ишаԥу еиԥш, аиаша ахаҵаратә қьырсианцәа иазгәарҭоит Иарса Қьырса аӡы иӡаахра амш. Ҳтәыла уахәамақәа рҟны уи аҽны шьыжьнаҵы аныҳәарақәа мҩаԥыргоит. Убас Аҟәатәи ауахәама иаҭааит имаҷымкәа Анцәа дхазҵо ауааԥсыра. Иуда ижәла еиԥш ишәыӡбом, ауаҩы дыршьны иахьхәыз еиԥш уҳәашәа гәалашәо сара, иҳақәиҭу уара, жәартәуп сара, сыԥсыр ибзиахааит уара, умаӡа цқьа, амин. Ауахәамаҿы ацәашьқәа аркны ауаа Анцәа иашьапкуан, рыԥсҭазаара еиӷьхарц азын. Агәабзиареи аманшәалареи ирыҳәоз ракәын арахь ҭаацәала имҩахыҵуаз. Иубон ахәыҷқәа ранацәа ирыцны Анцәа ишимҵаныҳәоз. Ҳазшаз илаԥш еснагь иаҳхызааит ҳәа ргәы иҭырҳәаауан зегьы. Громко называйте свои имена, пожалуйста. Иԥхьаӡоуп Анцәа иӡаахра амш аҽны аӡиасқәеи аҵәҵәақәеи зегьы ԥшьоуп ҳәа. Аха ус шакәугьы, ауахәамақәа рҿы есышықәса имҩаԥыргоит аӡы аԥшьара. Ауахәама аҩныҵҟатәи аусқәа анхыркәшаха ашьҭахь, зегьы адәахьы идәылҵит. Аҟәатәи ауахәамаҿы аб Басариан дныҳәаны аџьар аӡы иӡааишьит. Анаҩс уи иазыԥшыз зегьы иԥшьоу аӡы ҭҟьаны ирылеиԥеит. Уи ашьҭахь аӡы таны, адинхаҵаҩцәа рыҩныҟақәа иргеит, иԥхьаӡоуп амчра змоу иԥшьоу аӡы шықәсык акагьы ахьуам ҳәа. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.